Hello NNC viewers khan, aji la khobor saina jodi khushi paishe koile like marna napahoribi, aru important feel kurishe koile manu khan ke bi share kuri dibi. Aji la first te moikhan la viewers khan, Rengma brothers and sisters khan, kiman jun tu khobor sa ase, apni khan sob ke happy Ngada festival moikhan entire NNC family la side pra wish kuri ase. Pronunciation galti thakile maaf kurile karne etu bi janai di ase. Western Sumi Youth Front khan pra state government lote urge kuri ase, July 8, 2019 te juntu order issue hoishile, etu enforce kurile karne Chumukedima Peren border te juntu land dispute chuli ase, etu te peace te ahibole karne. WSYF la press release te koi ase ki KV village tu hoishile etu purely Western Sumi region juntu Britishers khan pra permit kurishile, etu la under te ahe enka koi ase. Aru High Court pra bi puila clear judgment order Western Sumi region la opor te dina ase enka koi ase. WSYF khan pra press release te aru koi ase ki Nagaland government pra July 25, 2019 te bi order dina ase etu status quo la opor te enka koi ase. Etu la opor te July 8 te eviction order bi dise enka koi ase. Aru etu pra crystal clear hoi ase enka koi ase ki etu land tu hoishile purely KV village la ase na. To kile Sumi manu khan la opor te manu khan iman criticize kuri ase aru kile iman hate kuri ase enka koi ase. Jodi etu traditional ancestral land tu hoishile Zeliang manu laga ase ena koina koishe koile, kile Beisumpuikam bosti manu khan tu hoishile government ke etu exchange of land te shifting order karne enika request kurishe koina ena tahan pra question kuri ase. WSYF khan pra koi ase ki kile state government ke blame nakore, kile hoishile state government pra sob documents thaka piche te bi order after order di ahi ase, etu enforce nakurna aru iman sal pra etu laga opor te silent thakishe enka koi ase. Orders khan tu issue kura piche te etu implement kurile nohoi koishile sob government agencies khan tu hoishile etu area pra withdraw kuri lobo lage enka koi ase. Etu la opor ekdam khushi napa janai di ase. NSCN-IM khan pra October 25 te statement dia ki Ntangki forest tu hoishile etu Zeliang manu khan la traditional ancestor land ase koa, etu totally false ase aru etu ekta alarming statement ase koi ase. Naga manu khan pra jodi hosa janu mon jai asile sob official documentation along with sales deed agreement etu government office te available ase enka koi ase. WSYF khan pra koi ase ki NSCN GPRN-IM khan pra juntu blunder statement dishe, etu tu hoile totally etu Naga manu la will la against ase enka koi ase. Etu te Ntangki Park tu hoishile etu Naga manu la common property ase aru etu ekta reserve forest ase government laga, aru etu tu hoishile Zeliang manu la traditional ancestral land nohoi ena koina koi ase. WSYF khan pra koi ase ki kun manu khan bi hobi, kun group khan bi hobi, tahan la mati jodi jabardasti occupy kurile koshish kuri asile, tahan etu la opor te extreme steps lobo enka koi ase. Aru tahan ensure kuribo koi ase ki ekta inch bi tahan la juntu ase etu manu ke nadibo, tahan etu defend kuri rakhibo ena koina koi ase. Duita jawan 22nd November rati te Lamhai Namdi village, Peren district under te duty kuri thaka time te tahan la colleague Senese Yosu pra enika shoot kuri morai dia la opor te bishi organizations khan pra condemn kuri ase. Southern Angami Public Organization aru frontal organizations khan pra bi etu condemn kuri koi ase ki enika unwanted crime juntu hoishe, etu tu hoishile Naga society te etia hui na dekha la ase koi ase. Aru etu te culprit tu hoishile highest degree of punishment pabo lage ena koi ase. SAPO aru frontal organization pra koi ase ki tahan criminal justice system te tahan pura biswas ase ki etu laga opor te speedy trial hobo aru culprit tu hoishile law of the land la hisab te most befitting punishment pabo ena koi ase. Etu la opor te bereaved families khan ke bi tahan la condolence convey kuri tahan pra koi ase. Etu la opor te Pungro Group Village Western Zone citizens khan pra bi etu killing la opor te condemn kuri ase aru authority ke urge kuri ase ki culprit tu hoishile at the earliest law la hisab te thik sajai dibole karne. Jakali November 26 sham la time te 4 Mile Dimapur te National Highway 29 osor te ekta ring well te ekjun manu la dead body enika paishe koina koi ase. Police khan pra koa la hisab te tahan etu laga opor te jakali 3 baji 20 minutes nishina sham te tahan khobor paishe koina koi ase. Etu piche tahan pra team pathaishe koi ase etu la opor te investigate kurile karne. Etu te tahan pra enika manu murina pani te enika kua te paishe koina koi ase. Tahan pra estimate kura la hisab te etu dead body hoishile 2 din nohoile bi 2 din opor pra etu pani te enika thakishe hobo pare ena koi ase. Commissioner of Police K Sophie IPS pra koi ase ki etu body tu hoishile piche te identify kura time te tahan pra jani paishe koi ase ki etu hoile Naga mota ekjun thakishe koina 38 years la thakishe koina koi ase. Aru tai tu hoishile Diphupar la resident thakishe koina koi ase. Originally tai Atoizu pra ase ena koi ase. Tahan pra etu la opor eku foul play tu hoile suspect kura nai koina koi ase. Kile koishele tai la body te eku enika injury mark nathaka karne. To etu tu hoishile manu pra morai dia la nishina nohoi ena koi ase. CP pra etu la opor te mention kuri koi ase ki tai tu hoishe koile 2 din pra tai laga ghor pra enika missing hoi jaise koina. Etu te family manu khan para request kura te ki tai laga postmortem nakuribi koa te tahan postmortem bi kura nai kena koi ase. Etu te sob formalities khan complete kurina tai la dead body tu hoishile tai la family ke last rites karne hand over kuri dise koina koi ase. Hornbill Festival shuru hobole etia khali 4 din bachi na ase. Etu te Nagaland Chief Minister, Deputy Chief Minister aro Eastern Nagaland Block laga frontal organizations khan majo te jakali November 26 te ekta meeting hoise koina koi ase, Nagaland Police Complex, Chumukedima te. Etu te kotha tu hoishile age jabole nohoina kotha tu hoile enika tate stuck hoina thaki jai koi ase. ENPO khan para Hornbill boycott kura, tahan participate nakuribo koa. Etu te tahan majo te meeting kura tu hoishile etu kotha age jabo para nai enika koi ase. Nagaland Chief Secretary J Alam para koa la hisab te ENPO manu khan aru tribal hohos khan ke tahan para etu tahan la decision tu hoishile reconsider kuribole karne request kurise koina koi ase. Etu te tahan para huni dise kotha tu hoile, hoile bi tahan para tate decide kuribo naparibo koina enika meeting te koise koina koi ase. Etu te government la side para tahan ke etu bi appeal kurise koina koi ase ki kun khan interested ase Hornbill te participate kurile, at least tahan ke allow kuribi koina. Hoile bi etu te tahan para tahan la resolution te hi tahan khara thakise koina koi ase. Etia khobor aha la hisab te ENPO region tu hoishile tahan Hornbill Festival etu participate nakuribo laga enika hi khobor etia tak te tu ahi ase. The Central Nagaland Women Association, CNWA khan para Registry of Indigenous Inhabitants of Nagaland, RIIN tu hoishile implement kurile karne koi ase. Etu la opor te Ralan te juntu border issue chuli ase, etu la opor te bi concerns uthai ase. CNWA khan para question kuri ase ki Nagaland government tu hoishile etu cabinet approval thakine bi kile RIIN tu hoishile etia tak implement kura nai, ena koina hudi ase. Etu la opor te CNWA khan para government ke aru Ralan area la opor te bi koi ase ki bosti manu khan juntu border issue karne tahan la grievances khan koi ahi ase, etu kile ignore kuri ase. Etu te bosti manu khan juntu daily basis te threat enika face kuri ase, etu tu hoishile bishi ekta chinta kotha ase, etu tu hoile ignore nakuribole karne koi ase. Etu te state government tu hoishile tahan la issues te enika suku nadekha nishina enika kuri dia, etu tu hoishile bishi chinta la kotha ase, ena koi ase. Etu la opor te CNWA khan para resolve kuri koi ase ki tahan CNTC khan lote tahan stand kuri ase koina. Juntu pocket wise reservation karne etu implement kurile karne demand kuri ase, etu laga opor te. Assam aru Meghalaya majo te situation tu hoishile etia bi tense ase, ena koina koi ase. Assam government para enika Assam gari khan Meghalaya te jabo nadia, tahan para rokhai rakha tu hoishile etia ek hafta hobole ase, ena koina koi ase. Aru Meghalaya te hoishile tahan internet services khan suspend kura tu hoishile aru 2 din para barai dise koina koi ase, aru 48 hours karne aji la din para aru barai di ase koina koi ase. Hoile bi tate law and order situation tu hoishile etia enika olop normalcy te aha la dikhi ase koina koi ase. Tate dukan khan bi wapas khula dikhi ase, aru rasta te gari bi enika aru bishi aha la dikhi ase koina koi ase. To tate kunba jaga jaga te hi enika tyre khan jola dikhise, nohoishile dangor incident tu hoile enika last 24 hours te report hua nai koina koi ase. Hoile bi section 144 CrPC tu hoile etia bi enika lagai rakhi ase, ena koi ase, tahan la disputed area te. Aru Assam side para hoishile tu tahan la manu khan etia bi Meghalaya te enika jabo nadina ase, aru bishi urgency hoishile Meghalaya la gari te para hi jabole di ase, ena koina koi ase. Etu la opor te Meghalaya te pressure groups khan para Assam Chief Minister, Meghalaya Chief Minister, Home Minister Amit Shah laga effigies khan bi cholaise, ena koi ase. Meghalaya la pressure groups Save Hynniewtrep Mission koina Saturday din te tahan para pasta civilians morai dia la opor te etu la protest kurina tahan la effigies khan tu hoile cholaise koina koi ase. Etu la opor te pressure groups la activists khan para tahan la Chief Minister la official residence Shillong te thaka etu la age te bi protest kurise, ena koi ase. Protesters khan para ekdam strongly condemn kurina etu koise koi ase ki Centre, Meghalaya aru Assam government la etu failure karne, etu tahan long pending border dispute resolve nakura karne etu dangor hadsa tu hoile hui dikhise koina koi ase. Etu te Centre, Assam aru Meghalaya government tu hoishile tahan etu interstate border dispute nakura, etu resolve nakura, etu laga te ekta slow dekha, etu kam asti kura, etu karne etu shooting incident tu hui dikhise, juntu te pasjon manu murise, ena koi ase. To etu tinta government tu hoishile tahan la lack of seriousness karne aru tahan border dispute resolve nakura karne etu dangor hadsa tu hui dikhise koina tahan para enika blame kurina protest kura la dikhi ase. Baba Ramdev koa tu apni khan bishi manu jani thakibo. Tai para jakali Maharashtra te ekta event te tai ekta kotha koise koina koi ase, juntu laga opor te bishi criticism enika manu para kura la dikhi ase. Etu tu hoishile tai para koi ase ki maiki manu khan tu hoishile sari lagai le bi bishi sundor dikhe, aru maiki manu khan tu hoishile salwar suit lagai le bi bishi bhal dikhe koina koi ase. Aru tai la suku te hoishile tu maiki manu khan eku nalagai le bi aru sundor dikhe, ena koina tai para koise koi ase. Etu te manu khan para tai la etu statement te criticize kurina, osor te thaka manu khan tu kile tai la kotha te hasina enika puise. tai ke uthi na tate thapor maribo lagisile, ena hoina bi koi ase. Bishi manu para tai la opor te action initiate kuribo ena koi ase. Yate kunba para tu hoile koi ase ki tai ke enika apology mangibo dibo lage. Aru kunba para tu hoile koi ase ki next time aru tai la yoga camp hua time te tai ke dhuribo, tai ke taklu kuri dibo, tai la pura chuli kati dina aru tai la much bi pura kati dibo. Aru etu hi tai la punishment hobo, ena hoina koi ase. Etu khobor tu hoishile ekta viral video la opor te ase, juntu tu hoile Delhi te hui dikhi koi ase. Tate ekta railway employee tu hoishile ekta passenger ke cheat kuribole koshish kurise koi ase. Etu passenger tu hoishile ticket katibole ja 125 rupees la ticket dam ase koa te tai 500 dia de. Etu railway official tu hoile ekdam chalak pra tai la 500 note tu 20 taka pra enika change kuri dise koi ase. Hoile bi etu thik tai laga etu pura incident tu hoishile etu manu tu video record kuri thaka pra etu te pura capture hoise koi ase. Piche te tai thokabole koshish kura de video te etu pura dikhi na tai tu hoile bishi bia para sorom khai na etia tai la video tu hoile pura etia circulate hoi ase. Etu bi apni khan ke janai di ase. Uttar Pradesh pra hoishile ekta bishi bia video aru viral hoi ase. Etu hoishile ekta mota pra tai nijor laga ama ke enika tai la ama pra tai ke kharcha la opor te huda time te tai tai ke enika mara laga, chuli tani na theng pra lat mara la, face te punch kura la enika dikhi ase. Ketia osor manu khan pra tai ke rukhabole koshish kurise, osor te manu khan ke bi enika bishi bia para thakai dina tai enika tai la ama ke thik pra enika manu la osor te marise koina koi ase. Etia etu video circulate hua de police khan pra etu manu tu hoishile dhuri loise koina koi ase. Russia la President Vladimir Putin tu hoishile tai la life jai jabole ekdam bhui te tai thaki ase ena koi ase. Ketia pra tahan la troops khan Kherson koa la jaga pra enika wapas kuri loise. Etia Russia te hoishile tu enika war te hara manu khan ke forgiveness nai koina koi ase. Etu karne Russia la president tu ekdam bhui khai bohi ase koina koi ase. Etu war te jodi Russia tu lose hoise koile, tahan war harise koile, Russia la President Vladimir Putin laga political figure tu hoishile khotom hoi jabo ena koina koi ase. Aji la last te FIFA World Cup la opor te olop update janai dibo. Jakali la matches khan te Australia pra Tunisia ke 1-0 pra harai dise. Poland pra Saudi Arabia ke 2-0 pra harai dise. France pra Denmark ke 2-1 pra harai dise. Aru Argentina pra Mexico ke 2-0 pra harai dise. Aru aji la matches khan tu hoishile, first tu hoishile Japan versus Costa Rica ase, second tu hoishile Belgium versus Morocco, third tu hoishile Croatia versus Canada, aru fourth match tu hoile bishi interesting hobole ase, etu Spain versus Germany hobole ase. Etu bi apni khan ke janai di ase. Etu te moikhan la aji la khobor te khotom kuri ase. Apni khan sob ke last tak sai thaka bishi thanks janai di ase. Moikhan next khobor te notun update lo te aro log kuribo.